chiammavano? Papilluccio. Ah, ma allora tu 'e Raffaele Viviano stai parlanno. E parla buono, mi pareva che stivi contando una favola per creature. Allora, Ma tutte queste cose le ho vissute io. Boh. Sì, io se penso, mi ricordo, come. causi? Senti. Ta siente stasera e sali in coppa palcoscenico e fa parte della marionetta. Non dice che non la sai, perché te già sentito, eh? Oh, guaglione, mo, si Quanto è bello Basilotto! Trovo contento c'ha detto Che la moglie va, che una scena è più da quanto sono felice! Come la tanta fine, tutta la scena ci sta fino a quando L'ispirazione ci arriva vicino e faceva Maestro, voi state qua sotto la mia protezione e tu là io passate guai non potevo pigliare più una questione scema ma che sta ci può parlare Brutto come la peste, tutte riente scassate, mira, mocca, però io rideva, rideva, rideva sempre. Pure se io, vabbè, la verità, quello era fatto veramente, Eh. che quello, quello mi pigliava da... Ma non era purissimo. Sono stata all'isola ma che fa? A chi ha già acceso? A chi figlio la zatella ha già rovinato? A qua associazione anche pure ha già partorito 5 6 puntamenti solamente 15 francate a guardare sotto e trave Però guaglione si sentiva poco, insomma, poco bene. E allora si faceva ricoverare dall'ospedale. Quando dopo pochi giorni ha scelto l'ospedale, tornai con queste fatiche. Perché trovavo? A cascia dove c'è stava tutta la roba sui nipotiatra, era pigliata l'acqua a pioggia, si era inzuppato tutto cosa, si era rovinato tutto, e carte musica scagnate, e cullette tutte infracetate, e vestite, tutto scagnato, un colore penato, insomma, aveva ittato tutto cosa. Oh, poverello, pensai, è l'unica cosa. Tutto ricco vestito, con la burgetta, la moneta d'oro. E sapete chi era quello Gli signore? eh? Zitta tu, ma tu lo sai. Eh? Era il re bravo! È permesso salutarla? Benvenuto, maestà! Chi si popola cavallo? Camminava così. L'Italia lì, tesa tesa, non guardava né a destra né a sinistra, né in giro né in terra, sempre per paura che sto piezzo e l'ambire ci cadeva. Va in sottana e camicetta perché la veste ti va stretta. Più cammina e più ti sfascia con quella di me gran cascia, ma fra tanto gli appempisa, ma ha trovato te... Ehi, e per sapere, che le manare da me? Ah, ma passa un ca... E per sapere, le manare pietà a me. Come? Se lo state sempre vecchi a casa, Ue amore mamma, amore bella fa, e chi le dà non c'è la carità. Ue amore mamma, amore bella fa, e chi le innamora senza niente ma squaglia. E si m'afferma, ma torna a lassà. Dopo la questura si è poca, ci sai, è per formalità. Allora sai che facevo, no? Ma ci puntammo con Anissa, incontrai a essa. Chiesa Serafì, parla buono, Ma mo. ci parlato male una volta. Uffa, ma yam, isse, isse, mo ci mettiamo malamente e facciamo una bella sceneggiata. Essa guardava essa, essa guardava essa. Allora, ma c'è un'anima e coraggio, perché quello poi era tosto, guaglione. E allora, a fine spettacolo, gli è vicina a essa. No, anzi, però, Se mostraje nu poco cchiù, cchiù doce, capito? Embè, chillo mo era famoso, guadagnava 'e llire, insomma, era n'atu buono partito. Accussì, insomma, nun va a purtà a lunga. Isso ce chiedette n'ata vota 'e se spusà a Maria. 'E tiempe belle 'e na vota, quando l'ommo vuleva 'e femmene, nun ce steva niente 'a fa. Signò, scusate, ma io si penso all'uommene 'e mo, oh mamma mia, che Ma buono tutti quanti però, insomma, chilli tiempe là erano toste overo. Insomma, E vorimmo pe stu fatto 'e campà ca legge 'e Dio. Nnanze a Dio nuje simmo eguale, nun ce stanno tu e io. Ma però 'e cummandamente se rispettano? Nun sempe. E se sape, 'o munno è Cominciai a triste. piovere la pillola del Vesuvio, cominciai a chiovere 'a fortuna dint' 'a casa mia. E bisogna dire che da tanto in poi 'o poco d' 'a pruvvidenza nun c'è mai mancata, accummincianno d' 'o terremoto 'e Messina a fernì 'a guerra d' 'a rivoluzione russa. Stu cazone, per esempio, m' 'o facette cu 'a guerra 'e Tripoli, eh, sta giacchetta, cu 'o terremoto d'Avezzano, cu Caporetto già m'aggio fatto 'o cappiello e nu paro 'e scarpe e mo aspetto che venga 'a conflitto pecché me voglio fa pure l'automobile eh, e soprattutto niente resa, eh, per me la resa è una cosa disonorevole, come sul campo di battaglia. Oro! Porto pure 'o fatto 'e l'aeroplano ca s'è arunato dint' 'e nuvole, ma l'anema d' 'a palla. Oro! M'ha accattato l'oro! Nu vicarillo, casa sgarrupata, spurcata e stunacata tutt' 'e mmura, fore 'e pputeche volleno 'e pignate, passano 'e vvoce 'e tutt' 'e venneture. E Mast'Errico, annanz' 'o bancariello, vatte na meza sola p'allungà e mentre 'ncasa e alliscia cu 'o martiello, se mette dint' 'e rrecchie p' 'o cantà. 'O sole è moscio, cu 'o canto 'e Mast'Errico. Per s'abballa a tutt' pizz. Comm' a tanta piranizz. Te ne scinne a schizz a schizz. Fino a quanno nun scapizz. Chesta rumba d' 'e scugnizz.